Karbi Anglong angkangpi aphan kepathu ahin pen ansose anong kapachethang ponji pura Karbi Anglong Autonomous Council CEM akemang pen CEM Gold Cup kepaman pon bom ason thakthaksi penang aningkan mate 2022 abaha ingdeng pho CEM Gold Cup kepaman ponji aphan pini adap porphai 11 along pen Diphu KASA Stadium along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen pherangke amei kangni. Bangso amei along CEM Doctor Tuliram Ronghang, KASA kongchunbang Pankaj Teron, DMB Chairman Ra Kro, Agriculture Board Chairman Augustine Kramsa atum pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdunsi bangso amei along ardi pidun. Non kevangji Arkoi niphai pho arni pen ingdeng pho CEM Gold Cup kepaman ponji aphuthak CEM Doctor Tuliram Ronghang kaningje pon ateng ke bangso kepathu ponji along Karbi Anglong pen angtan alongri pen setame kepathu aphan pha ponlo. Jasemet Assam, Mizoram, Kolkata, Dima Hasao pen chenglok kadokave team 12 aphan pha ponlo. Lapen labangso ahut kepathu atum aphan thangnat kasiksak kavedetji aphan law and order atum aphan setame arpu pek ponpo pusi ningje. Gold কাপত প্ৰত্যেক বছৰ আমি দি আহি আছোঁ, কিন্তু লকডাউনত থকা কাৰণে, কোভিড-19 সেই বেমাৰ অহাৰ কাৰণে আমি 2 বছৰ গেপ হৈ গ'ল। গতিকে এবাৰ fifth CEM Gold Cup Football Championship অহা 5 তাৰিখৰ পৰা আৰম্ভ হ'ব। সেই 5 তাৰিখত টোটেল আমি টিম মাতিছোঁ। আগতে ইণ্ডিয়াৰ বাহিৰতো পাতিছোঁ, এবাৰ ইণ্ডিয়াৰ বাহিৰত নহয়, অকল ইণ্ডিয়াৰ ভিতৰতে হ'ব। আছামৰ পৰা আৰম্ভ কৰি মণিপুৰ, গোসাইগাঁও আৰু কাৰ্বি আংলং টিম আছে। তাৰপিছত হায়দৰাবাদৰ পৰা আহিব, তাৰপিছত শ্বিলঙৰ পৰা আহিব, মেঘালয়ৰ পৰা আহিব, ছিকিমৰ পৰা আহিব, তাৰপিছত ডিমা হাছাওৰ পৰা আহিব আৰু লগতে কলকাতা, চব মিলি টোটেল টিম 12। আৰু ৰাতি খেলা হ'ব। এইবাৰ আমি কাৰ্বি আংলং স্পৰ্টছ এছ'চিয়েশ্যনৰ পৰা আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ, এবাৰ ফ্ৰী কৰি দিম আমি, টকা পইচা নহয়, খালি সেই চেয়াৰৰ কাৰণে, মেইনটেনেন্সৰ কাৰণে এটা নমিনেল কিবা এটা ল'ব, কিন্তু বাকীবিলাকতো আমি ফ্ৰী কৰি দিম। আৰু 5 তাৰিখৰ পৰা আৰম্ভ কৰিব, 5ৰ পৰা আৰম্ভ কৰিব, এণ্ডটো হ'ব, শেষ হ'ব 18 of this month. News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live.